Bismilláhir rohmánir rohím. 20 nombor sóbok. اغتنم خمسا قبل خمس. Ruáingga fonnattú, zibá cúrur kaida kitab asé, kaida kitab ibár iyá. Tóile ibáttu añára 20 nombor sóbok loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Ibár mazé Allar nobir uggúa hádis asé dé, fañssán cícoré, fañssán cíc aibár age gonimotor mal buliyóre, mani híndilla mone goríyóre ki goró? Híndilla hefazot goró. Híndilla mone goró. Híndilla uggúa hádis asé, hádis ibáre sóbok ibár mazé boyan gorír. Tóile sai, 20 nombor sóbok, اغتنم خمسا قبل خمس. اغتنم, gonimotor mal buli mone goró. خمسا, fañssán cícoré, قبل خمس, fañssán cícor age. Eçé nisottú só. Ibni Masud roziyallahu anhuttu riwayat gorá giyé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame waz gorédde abastát formaiyé, fañssánor age. Ki hoiyé dé eçé? Abar fori ai, 300 din. Ibni Masud roziyallahu anhuttu riwayat gorá giyé, Rasul sallallahu alaihi wasallame waz gorédde abastát formaiyé, fañssánor age. Buzá giyé né diya? Fañssánore larái gorí faiyó dé mal buli buzís. Ki hoiyé dé? Fañssánore larái gorí faiyó dé mal buli buzís. Mani larái gorí faiyó dé mal buli, híndilla buzís, buzíle né? Ki ki? Burótir age juwaniré. Eçé burá óitir, mani burá óibar age diya, eçé burótir likké né, ba ufor bura, ufor thela ro, buró, ta ifor ratir, burótir. Tóile yián typing búl óiye dé, musonnofor búl óiye dé no, lekóyar búl óiye dé no, lekát mazé búl uçí giyé dé. Burá óitir. Híndilla likké dé, eçé burótir ói giyé dé né. Burótir age juwaniré. Juwaniré híndilla gorí kodor goittó hoó diya. Zindilla larái gorí óre mal faile, híndilla zindilla ador lagibó, juwaniré híndilla ador laga foribó. Híndilla kodor gorá foribó. Biyaramor age aramoré. Tuáñttú biyaram aibár age arami ziyán ehón asé gaat mazé, yíanoré kodor goró. Allar nobi hádisot hoó dé. Biyaramor age aramoré. Baade goribir age tuangoriré. Goribir age tuangoriré. Yáni goribor zomana aibár age tuangorir thaimot. Ehón tuñí tuangorer thaim mazé tuñí tuangori yíanoré kodor goró. Goribir age tuangoriré, tuangoriré. Baade azoir no tákar age. Azoir. Azoir mani buijjó né, háli eriya, mani háli somó no tákar age. Mane azoir tákare, ki hoiyé dé? Tuñí ehón azoir asó. Azoir asó dé yíanoré tuñí kodor goró. Muúntu azor táki no faribá. Muúntu tuñí zamilat fori zaiba goi. Tóile yíanoré hoó dé azoir no tákar age, azoir no tákar age, muúntu dé azor no tákiba, muúntu ekkán somó aibó dé tuñí ziyán mazé azor no tákiba. Azor táki no faille tuñí bizi óiba, beci zamilat fori zaiba goi. Hén thaimot, thaim yían aibár age, azor tákare, mane tuñí ehón firi asó dé thaimoré kodor goró. Tóile yíanoré ki hoiyé dé? Azor no tákar age, azor tákare. Baade moutor age háyatoré, moutor age háyatoré. Mani 5 nombor mazé tuáñttú mout aibár age ziyán háyat faiyó, háyatoré kodor goró. Moutor age háyatoré. Tirmizi hoi likí dé yían tiya. Tirmizi mani yíantu, Tirmizi Córif hoi uggúa hádisor kitab asé, e Tirmizi mazé likké dé hádis ibá. En, yían buzái dé né. Tóile abar ekká sai, 21 nombor sóbok. اغتنم خمسا قبل خمس. Fañssán cícoré, fañssán cícor age gonimotor mal buli buzíyo. Ibni Masud roziyallahu anhuttu riwayat gorá giyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame waz gorédde abastát formaiyé, fañssánor age, fañssánore larái gorí faiyós dé mal buli buzís. Burótir age juwaniré, biyaramor age aramoré, goribir age tuangoriré, Azoir no tákar age azoir tákare, moutor age háyatoré.